agad mo madudulit yan eh. Huwag mo na galawin. Hindi ako makatayo eh. Ha? Huwag mo na galawin. King bala. Ayun, nag-iwit na. Secured na. Talagang din. May pang-ulam na ako gagi. Ayaw mo tabla ng gancho malit eh. Sang. Naka-king din. Wee! Oh! Galong. Ay, ano muna? Hawak mo na lang yung line. Kaya yan. Yung pag natanggal eh. Woo! I-secure mo doon, i-secure mo, lagay mo. Maliit na king. Ah, pwede na. Half kg. May pang ano na ako. Pinilag din yan. Ah, masarap to sabawan. Naka-king din. Unlock. Anak. Maliit. Tapahin pa. Maliit na king. Pero pwede na. Manalo yung duro mo. Yo. Agatin yan eh. King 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 king.